Kagel khat aumin. Irene Chan, X-Min YouTube channel a, Doctor Pu toh aboina thu ho asei ho chu igel le, abang khat in dihsa nante, ken vang kanam mi hina, mihem chu koi ham, lamlhang lolha khalou ding. Lamlhang lolha ahitan. Ahinla cha a, alolhahna banjoma chu aman, social media a, amitmona gamtin aphon ho chu, vet hoilou tah ahin, jachat um tah ahin, aphung mi, achang mi, anam mi dingin jachat um tah ahin. Hitabang chu seilou ding ahin. Aman aminsetna kikah la, atua X-Min YouTube channel a hitia gamtin asei a, asei ho bang ho chu, ama le ama kijoh ahin. Hitabang chu nabol lou ding ahin. Ache sanga nabolkhelna chunga chu Pathen koma ngaidamna thuma nakithah sema, Pathen nei ngaidam, kei kadih tapoi, hitabanga kana chonkhel tai natia ngaidamna kithuma, nahinkho nakhel joh ding, nang tua thil phalou nabol a hitia social media X-Min YouTube channel namanchah nasei chu kei kadatmo khat ahi. Chukit le X-Min YouTube channel neipan jong ka oimona nahipon. YouTube channel neiya, hitia thil bol a, hitia mi le mi kikah lah a kiboina ho thu nangin ana accept ma, naseisah thei ho bang ho chu. Akhat nu chu hung taona ve jongle, kahinkho thusim kaboina thu kasei nom e ati jongle, nang jong chu na accept lou ding. Hiche hi keiman kabol nom poi. Akitoh poi. Hiti ho mi le mi kikah lah thu ken kabol nom poi nati a nada jong nada thei, nahinla nangin na accept min. Tua na accept pa chu ken phamo kasa lheh in. Ahinla thil bol ding toh ding tamtah um ahin. Irene Chan jong Kimi nadem in. Kimi nademna chu nabol khel e kati nomna khat chu ipi ham tile Kimi khu numei chapang ahi vang a thusei khu 100% a 80 tabang hi adih ji ahin. Ama khu numei chapang ti ding hipon thu ahetna het hin kapa a kapachat hin. Hiti ho khu Kimi khu dem thei hile ken sotna kadem ding hitan, dem thei ahipoi a. Nam ngailu ahin, nam a dinga panla ahin Kimi thu khu namo dem dem talou diu. Ateng le thil kibolna a hi Irene Chan thil nasei hi ken dihmo kasa mong mong e ti hi, na thil sei hi kajachatpi e ti. Tabang thil hi avel a nabol talou dingin kahin temin ahi, kakipah e.